vaksin harus melewati uji coba di laboratorium untuk menguji. Welcome back to my channel. Guys, jumpa lagi di channel gua, Igo Armando Channel. Kali ini gua akan ngerjain orang tua gua yang sedang nonton TV di ruang tamu, yaitu dengan menyalakan petasan. What? Petasan? Apa nggak berbahaya? Ini kan cuma buat ngerjain. Oh ya guys, sebelum menonton video gue yang satu ini, jangan lupa kalian semua pencet atau klik tombol like dan subscribe, karena itu semua gratis, nggak bayar kok guys. Dan jangan lupa komen sebanyak-banyaknya. Dan satu lagi guys, share ke teman kalian semua agar gue bisa bikin video selanjutnya. Thank you guys, check it out. Gue akan siap-siap terlebih dahulu, atau gue akan pasang kamera gue yang ini nih ke tempat sembunyi agar orang tua gue tidak melihatnya. Oke guys. Sebelum diproduksi dan disajikan masyarakat, vaksin harus melewati uji. Awalnya vaksin harus uji coba di laboratorium untuk menguji imunitas atau kemampuan dan efikasi vaksin. Setelah itu, vaksin kemudian diuji klinis pada hewan. Wait till you see the. No. Look at the top of his head. Look at his lips. Tonton terus sampai habis, dan jangan lupa pencet tombol like and subscribe, terus komen, dan jangan lupa satu lagi guys, share ke teman kalian semua. Oke guys, thank you.